the northern portion of Iloilo. Only here at, syempre, hindi ako ang magasugid sa inyo, kundi si Sir Redan. So, Sir Redan, excited na nga ako nga mga viewers, mga kabangbang, kung diin kita subong. Wow! So, hi! Welcome to Sunrise Hill Beach Resorts, here located at Barangay Kulasi, of course, Municipality of Sasajoy, here sa Ahoy. Ayon, sa Ahoy kita subong, Sir, all the way from Iloilo City. Oh, grabe, no? Ano gid ang mga amenities naton diri para mahaba ko nga worth it gid yang akong pagbiyahe pa kadto diri? Yes. Of course, maliban sa manaming nga ambience ug manaming nga view. Of course, nagapa-overnight man kita diri mga rooms and cottages, and of course, may area man kita mga managnit nga mga pagkaon gina-serve sa aton sang Sunrise Hill Beach Resort. Ang isa gid nga favorite ko gid kagina ang inyong nga manok. Nga naka-glaze siya, tapos may ara nga matamis-tamis, nga medyo maalat-alat, pero mas namin pag rin nga samtang pag batsag ko ang hangin sa bye-bye nga nag-aagi sa akon nga mga skin. Wow. Anong oras ka mo gabukas, dili? Yes, si Sunrise Hill Beach Resorts, we are open exactly 8 p.m. in the morning, then until 8 p.m. in the evening. Tapos kung mag-overnight, ano ang check-out na time natin? Okay. Ang atong check-in times once mag-overnight kita is start 1 p.m. until 11 a.m. in the morning. Ay, timing yun, no? Pag 11 a.m., pwede pa kami kasibat pabalik sa Iloilo. Yes. Pero syempre, hindi natin pagkalimtan, diri, no, nga mag-check din sa atong nga sunrise, diri. Correct. Yes. So, subong, Sir Regan, makadto ko to sa bye-bye. Wala na subong sunrise, pero namin matiguro ang sunset, karo, no? Yes po. Especially pag maganda yung yung panahon, talagang ma-appreciate po talaga natin yung yung sunset po. Ayun, thank you so much, Sir Regan. Yes, thank you so much. Pwede ma-follow ang atong Facebook page, pakit-vlog. Of course, yes, of course. Please follow na lang po sa Facebook account ni Sunrise Hill Beach Resorts po. Thank you so much and mabuhay! Bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Review inspired!